Mae'r egwyddorion cynnydd sy'n rhan orfodol o'r cwricwlwm y 13. Yn ganolog i'r meddwl a arweinodd at yr hawl i ddysgu 14-16. Mae'r lliwiau sydd wedi ei defnyddio o fewn y ddelwedd hon yn ceisio arddangos y cysylltiad hwn. Fel y gall ysgolion dechrau meddwl am y berthynas rhwng yr egwyddorion cynnydd a'r hawl i ddysgu. Nid gorsymleiddio'r egwyddorion cynnydd yw pwrpas hyn, byddant yn parhau i fod yn berthnasol ar draws yr holl ddysgu a'r holl continwwm 13. Ond mae'n bosib bydd ei ystyried yn y modd hwn yn galluogi ysgolion i gydnabod ar ddicad holl gydrannau'r hawl i ddysgu wrth iddynt gefnogi dysgwyr i wneud cynnydd tuag at y 4 diben. Yn bwysicaf oll efallai, mae'n amlwg ar hyn y bryd bod angen cefnogi dysgwyr i ddod yn fwy effeithiol yn ei dysgu, ac ym mlynyddoedd 10 ac 11, bydd hyn yn cynnwys ei gallu ei hunan reoleiddio a myfyrio ar ei dysgu a'i cynnydd, tra hefyd yn paratoi ar gyfer ôl 16. Fel arweinwyr ysgol, mae'n bwysig ystyried pob elfen o ddysgu 14-16. Rhaid ystyried y cwricwlwm y gynygir, sef y cyrsiau, y cymwysterau, a'r dysgu a phrofiadau eraill y maent yn bwriadu cynnwys fel rhan o'i cwricwlwm yn blwyddyn 10 ac 11. Bydd ysgolion yn treulio amser yn ystyried strwythur y cwricwlwm hwnnw o ran adnoddau ac amser dysgu ac addysgu, ac efallai sut y gall hyn amrywio ar gyfer gwahanol grwpiau o ddysgwyr. Bydd angen i arweinwyr ystyried y gofynion statudol a'r canllawiau 14-16. Byddant am sicrhau bod athrawon pwnc wedi cael bydd o ddysgu proffesiynol angenreidiol, lle mae cymwysterau wedi newid. Bydd ysgolion hefyd am sicrhau dilyniant i'w dysgwyr ac adeiladu ar y gwaith caled o wnaud eisoes i gynllunio cwricwlwm effeithiol cyn blynyddoedd 10 ac 11. Yn olaf, ond efallai'n bwysicach oll, bydd arweinwyr ysgol am sicrhau'r dulliau addysgeg mwyaf priodol ac effeithiol mwyn galluogi pob dysgwr i gyrraedd ei potensial yn 16 oed.